hosi. Ni pfukile. Ya. A ni kela ni kombela ku vutisa a mi na ntirhonyana kumbexana lani ku ri ni nga sala ni mi tlilinela tlilinela naswona ku ni Okay, no, ntirho kona khensiwa sweswo. Na khensa ke, thank you, thank you. Hello, tsakani nkata mina. Ni kombela ku na buti un'wana ni kombela ku ri u va na yena ne u n'wi kombisa laha a fanele a tirhaka kona la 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 jarateni. Ya, bye. No, va ta n'wi pfuna. Va ta pfuna. Coming. Njhani sister? Ni kona. No, it's fine. U nga bohi nkarhi wo tlula kwalano. No, na khensa sister. Thank you sister. Sister, a ni kombela glasi ya mati yona. Thank you. Thank you. Thank you, sister. Thank you. Oi. Ka baby, that guy wa tirha la jarateni. U n'wi kume kwihi? No, ni hlangane na yena loko no huma nampundzu a lava ntirho. Why u vutisa sweswo? Ha, ti vutisela mina njhe. Ya, ni vona u nghena hi movha la. U tline kahle. U te u ta vuya rini? A ni swi tivi, but hopefully ta vuya soon. But anyways, enough about that. Hey, bra Mike. Minjhani na? No, ni kona. Eh, ku nga va ka ha ri na un'wana ntirho ni nga wu endlaku la ndlwini namuntlha? No, no, ntirho tele wu tele hosi swinene. Oh, va ta Famba ni- laha va ta ku pfuna. Okay, no na khensa. Eh, xa. Thank you. Ku busy na? Hey, ku busy sister. Ku busy swinene. Nkarhi loko ra n'wi leri ta lava ku cinciwa mati. How is it? Ya. What's on mind ku ni yimela? No, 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 hayi. A ku na problem. Ah, A ku na problem. Mara mo ni ringeta ku vona loko ni nga ka ni nga ri susi ivi ni cheka ku ri ro va na problem ya yena ndzeni. U huma kwihi kaya ka? Mina ni huma ka mapapila. U na u na nsati or n'wana nyana so? A-a. Nsati na hava mara n'wana ni na yena wa yi one mara. Swi ni tsandzini swa ku swa yinani. Ku tshama na nsati. Ni ringetini mara hayi no tsandzeka kwalaya na kwalaya. Sorry, it's my happy. I had to take this. Ah, okay. Hello, love. Baby, the coffee? Thanks, guys. Oh, baby, you know that guy? Now what the garden and whatever, whatever. I was thinking, ambata every day or at least twice or thrice a week. What do you think? Yi, go babe. Wanna drop? Oh, sorry, u ri yini? Niri, the guy, la tirhaka laha handle. I was thinking either twice or thrice a week or even every day if he can. Okay, it's fine. Ni ta vulavula na yena a ta. And u tirha kahle mos. Kambe kasi mo ndla yini ka? U ndleka my love. Nothing, babe. Ki mi le ka mina ka? A ko va ku ku na swin'wana lava ku ta swi hetisanyana sweswi. Xava. Uzama. Aye sister. Njhani? Ni pfukile minjhani? Pfukile. Eh. I khale karhi ni ku lava swi tiva. Hawu sister. Ha ni fikile. U ye kwihi? Oh, hayi. Ni rhange ni hundza hala dorobeni ni ya siya CV ya mina. Ni ku phandaphandeni nyana ku ri at least ni ta kota ku sapota n'wana le kaya. Ah, okay. Anyways, ni na Mike. U ri u nga ta hi Monday, Wednesday na Friday. Serious? Yeah. Serious, sister? Yeah. No, no. Sorry, sister. Anyways, uma ngingena, tate ba kahle. Thank you, sister. Thank you. Victor. Sister. Oh, thank you, sister. So karhala dyeni. I must get something to drink. Thank you, sister. Thank you. Hi, sister. I'm going to take in. Come sit with me. Oh, relax. Relax. Anyways, so tell me about your wife. Sister, hambane na mana n'wana mina something swa hina swa vukati, so i tekiwe kun'wanyana sweswi mara ko kwala ka Malamulele. So you're single? Eh, an na munhu, sister. How can a handsome guy like you have a single man? Eish, sister, na swa tika swa misava, sister. Dan, I'll do something. Come on. Come. Sister, kama mna ni mpfuna hi na ndeni. Nyana. Sister. Oh, relax. Make me feel like a woman. Come. Sister. No, sister, no. What? Somebody done. Sister, I'm Bra Mike. I know. It's enough about Bra Mike. It's about me and us. Sister, no. Sister, please do something. No, sister, no, no, no. Zama! Maki. Maki. Baby, I heard about emergency earlier. Are you fine? Please tell me who made it. Baby, what happened? And then this jacket? Baby, please talk to me. Who made it? This boy. Baby. Who made it? Good night. Wait! Please, the man answer to me. Good night. Wait! Please. Good night. Good night. Baby, let me explain. Baby, the Zama. Good night. Ish. Baby, baby, Zama came and then he. Good night. Good night. Baby, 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 I think that I wouldn't be. No, don't. Let me just call the police. Wait. Good night. I have a video of your wife and the girl in. What? Good night. Don't put mic. Get video call. Baby. Oh no. No, baby. Oh no. Baby, No man. U fike laha u ri ha nchumu laha. Ni ku teka laha u ri pheleni man. U ya n'wani fa. Baby twana. Huma!